Pamiarsa, pinaka wesanan pandemi COVID-19 janten ngaonang samian baga ring jagate. Napi malih sampun medal varian anyar ngawinang krama patut yatna-yatna malarapan anut ring prokes. Rumasuk ring sektor pendidikan wenten pahan sane patut kalaksanayang luring nanging kantun anut ring prokes. Manut akademisi I Wayan Gede Wiryawan, ring masan pandemi perkuliahan kalaksanayang antuk daring, rumasuk pamargin praktek sane kalaksanayang antuk luring utawi langsung ring kampus, nanging kantun tegep anutin prokes 6M, tur kaselehin becik olih pimpinan lembaga miwah Satgas COVID-19 saking kampus. Manut akademisi sane sapisanan pinaka Wakil Rektor 1 Universitas Mahasaraswati Denpasar puniki, ring pamargin prokes dahat kabuatang pisan antuk nambakin kawentenan klaster anyar COVID-19. Karena adanya kebijakan adaptasi kebiasaan baru yang juga diberikan juga kemungkinan untuk melakukan kuliah atau praktek-praktek secara luring, Unmas Denpasar mengambil kebijakan bahwa untuk kelas yang memang memerlukan praktek-praktek secara langsung dengan kapasitas atau jumlah yang kecil, misalnya lima orang, 10 orang, itu masih diberikan peluang untuk melakukan praktek secara luring, tetapi tetap dengan protokol kesehatan yang sangat ketat. Itu pun betul-betul mendapat pemantauan yang intensif dari pihak pimpinan, karena memang kita di Unmas Denpasar itu ingin melaksanakan prokes itu secara ketat agar tidak menjadi klaster. Yening sadurungnyane antuk megat pandemi COVID-19, krama kapatutang nglaksanayang 3M, inggih punika ngwajikin tangan, nyaga jarak miwah nganggén masker. Nanging rauh mangkin ring baga pendidikan sampun ngwewehin antuk tetiga baga, inggihan nganggén masker sane patut, ngwajikin tangan, nenten malelungan, nincapang imun, saha nganutin pawaras saking pemerintah. Indrawan, Bali TV.